Jadi songo Hadisiate. Jadi songonima di hitabonan suate. Unang semar bahir-bahir. Tarlumowi ma de poparan ni o pupulungan. Poparan ni pupulungan. Do berena salutna. Isom mahita. Do poparan ni o pubuliher. Siapa poparan na boruk seringo-ringo. Si topul. Si regar. Isok kamu isok rak jong-jong do hita. Si regar. Si mare-mare. Si gultum. Do si manalu isok kita rak jong-jong do hita. Sada hasuto do hita. Kurang mula tema di hita salutna na keluarga. Siapa poparan ni o pupulungan. Dohot poparan ni o pubuliher. Jala jahonok kuma. Jujur ngoli ni dahangon de partikianon. Sonoma partordingna. Ya opung nami, opung pulungan. Silaban na mangalak boru rajai. Boru tabunan. Sian huta samosir. Anak nasada. Ima opubuliher. Na mangalak boru rajai. Boru manalu sian sisoding. Parmonangan. Anak na dua. Boru na pitu. Anak siahan o pruslan. Na mangalak boru rajai, boru tabunan. Sian gupa. Anak na tolu, boru na sada. Anak si nomor dua, o pusanto. Na mangalak boru rajai, boru siregar sian lutong ni huta. Anak na tolu, boru na pitu. Ima na mamopar dahahang na taparup-parup nongain. Boru siahan marhamulia mai tu anak nyamang boru nami boru siringo-ringo di Kentara. Boru si nomor dua marhamulia tu anak nyamang boru nami si Topul sian Tarutung. Si nomor tolu marhamulia tu anak nyamang boru nami si Regar sian Guru Benua. Si nomor opat na boru nami si nomor opat marhamulia tu anak nyamang boru nami si Mare-Mare sian lain na boru dua. Na palimahon na boru nami marhamulia tu anak ni amang boru nami marga sinaga sian lain na boru duon. Na paunapon na boru nami marhamulia tu anak ni amang boru nami marga gultum sian lain na boru duon. Na papituhon na boru nami marhamulian tu marga manalu sian gomit. Amanami opusanto boruna na mangalak boru siregar anak na tolu boruna pitu. Anak siahan na mangalak boru rajai boru manalu sian baligi. Anak si nomor dua ima na mangalak boru rajai boru siburian sian batu lima hutaraja ima na taparup-parup nungain. Anak si nomor tolu na mangalak boru rajai boru butar-butar sian tiga dolok. Boru siahan marhamulia ma tu anak nyamang boru nami marga si hobing sian si borong-borong. Si nomor dua iboto nami marhamulian tu anak nyamang boru nami marga purba sian lai parira. Si nomor tolu iboto nami marhamulian tu lubatoruan sian Jumat Sibira. Si nomor opat marhamulia tu anak yang boru nami marga Nias sian Nias marga Lahagu. Si nomor lima marhamulia tu anak yang boru nami marga Sitorus sian Porsea. Na paunapon iboto nami marhamulian tu halak Jawa sian tebing tinggi. Na papituhon iboto nami marhamulian tu halak Jawa sian Padang Bulan sian Polonia sian Polonia. Songonima iya hahanamion di paso-paso di Batado tubuh anak tubuh boru. 2 ma anak 5 boru. Ya anak siakangan
si Marlon alai raja nami ido ele nami hamuna salutna nama kahulong yami tarlumubi di hamuna kahulula nami nungabe tang anggomurna asa buat kamu di tang yang muna anggia tung dapok na serokat mitodina anak si Paidua si Hartono ia boros kangan omak na Sinesia boro nami si Epi na hupa mulihami tu anak namang boro nami marga kuda diri si Asipang Tolu si Dikalang boro si nomor 2 si Irpa omak na si Pahoton hupa mulihami tu anak namang boro nami marga si Tanggang sian Pangururan boru si nomor 3 si Lina si Marlina dang dobe marasohotan songonima nang boru si Papaton do si Palimahon ala di bagasa perkuliahan dobe tanga ko kamu amang nang anggia tulus saluh na nasinakap norhana sida gabe bui si kop saluh na pasu-pasun debata di nasida saluh ia dahangon tubuh tanggal 10 bulan 10 1165 marhasotan tahun 1120 lalu teboru ni rajai boru siburian jalago mau murna nungain 50 tahun 10 bulan jadi penguma sudah poparani dahangon anak 2 boru 5 pahopu onom penguma sudah 10 tolu halak soni ma jujur ngolu tu taringo tu dahahang na sarima tuan pasatai ma tuan tarlumobi ma di nang hormati na hami na di hutaon amang inang dia kadang urang na lobi di pabehena ni da hahango di tikingoluna marbangajum hamu dia kahurang ne unang ingot tamu akan orang nyalai marsi salpu amaita tuaka nauli jala molo adong utang ni dahangon di tikingoluna ready do hami sabon hane suton mangadopi amu dapotok kamu hami jala songoni do molo adong singerna ready maro hamu tong lahoma dapotok kami songoni ma sian hami ele-helek do bubuan nami molatema jadi songoni ma dihita na marang gi paparan yo putta borsa junjungan nagabi di pertikiano takas dua taboto asa tabuat tuan ni kodang ta alai songonom mario roha takas do taboto tulu mo nai paparan yo putay bolope sisa hali sada kodang paparan yo putta datu mangabe idoro nami las maroha pertikianon asa raro persikala pasama tuho asa uluhom ma di paparan yo putta datu mangabe tarok penaki namang olo parpunguman may pinopar niyo pupulungan do olo mana boru bere boru do berena ate olo jadi asa tajaro kodang ta ngaisok kita sudah ngaisok kamu ngawa ngaling kak nuaing ison ba mau ngaisok kaya kira boru muna ngaisok lengkap hitan longan dia kena mardongan tubuh saya masuk mahita olo jadi saya mulai carata di pertikianon perjolu sehali donon nami do tuhamuna saluhuna donga sautan nami di pertikianon yang memulai mahamu kemahami di tuan godang nami alani amang raja idang sorry pada dinahurangan no diaka pakadon nami manang na pernilon nami maradopon ulot to di bagasa pertikianon perjolu hami siap keluarga besar bonon ihasuhutum marga silaban minta ma tuhamuna saluhuna naulo do hami kamang raja di Tiroy jalan naulo do hami di mundur naulo do tong maju songoni ma elele nami tuhamuna saluhuna donga sautan nami donga saparatan nami na adong di tonga-tonga ni hutaw ala niya to permusin nami asa kia atong mertambiak kami tomatban mertua di bata asa dipatulus sakka do tiur di pikiran di hami saluhutna tamado kami mangido tuamata na mertua di bata asabek kamu majo godang alu-alui alu damang ma tu amata na mertua di bata
nung nga di baik kamu amang pangulan pangpingidon nami noy pe alua damang majo tu situan na torop na liat na lolo asa gabi tiur aka ari nak tiur dia ka parnilota di bagasa partikenon alua damang ma mau lihat mak naipe asa si toro tinggal si toro rekana toro ahana toro ranggina dihamyak kena mardongat tubuh di bagas seperti kawan mabuat dos nirohat sada rohanami alua dua damang ma tu amat tanah bertua di bata di beku amang alu-alu nami ang giamatong di parhitian di ulot na di bagasat kityon asa dilihat tiurniari asa dapat dotong songon di dok di lambatua asa siajur mula-mula siajur mula topa padamang madihami godang mula-mula padang mudah godang soba di beku abang pangidon nami noy pedi pertiganon asa rapuh hami dia kena maranggi badamang ma godang sobai godang soba doho liati di songoni ma dia mau kabur nami papulia mu soti ade Ahora saboy. jadi buat tumba di jolo ate Iya. Di mana tu boron dong, harus acara kayak itu ora?
Jadi diraku dos maruhata teh. Ala nung gawe si Paul tongon tatorni asuto bolon. Kurasa rakin arang do pasay si toro dakara si toro datingga rumut do bulong na. Asa toro pahala toro amgina soni maruk boruna. Iru hata terakin. Ijalo libatame tamyang teh. Ngariting binisona kabereta. Ngariting binisona kabaruta. Akahelata. Akapauputta. Kurasa pasat damang batu. Akabaruta. Partikiran. Baba. Koyo. Ala nungay pasahat kamu tuhami borumuno mangido godang. Jadi ala saraharo sarahata ito salu na. Jadi malihat maruhon nami asa Roma hami manopa hamu hula-hula nami. Molo tu songo dia pe. Na boy terbaik kami manopa hamu hula-hula nami. Balas maruhamu. Basong lima siron nami tu hamu. Mau lihat ya? Jadi di hamu permusik ngami. Ala nengro na mahami manopa hula-hula nami on. Ashabay majo kodak soba-sobay asa soba-soba hami hula-hula nami.
Ate mahu pasatami tuhamu. Boru nami amang boru nami saluhukna do hela nami. Nunga tutu di bagasa tikion. Takas taboto nong jumulo. On angginamion. Natorastaon. Dialak tuhatta. Sayang giyak matujuluan niarion. Martinangi mardibege amat tadebata. Dipudini angginamion. Saya tuktong matutu dapotan akka parsaulian. Pasamotak kamu saluhukna. Akka pinopar ni damangon terlumobi tuhamu akka burunami doa amang burunami hela nami. Lasong nima bila sini roh nami di tikion nungaro tuhamu manob badu bahami. Jala di baik kamu tangan nami marmare-mare. Sayang giak ma tutu tujulan niarion. Itabai debata tuhamu akka persaulian. Itabai akka pacariat tuhamu. Disa luhukna akka niulani tangan muna. Langsung nima di bagasat tikion. Hami pesian hula-hula muna. Rodo hami manabi-nabi hamu. Asa sahak sa luhukna kapasu-pasu. Na pinasahat ni debata. Jalan pinangido muna tu debata tujuluan niarion. Mau lihat tema? Jadi berdoa butuh kami memang udah. Ada dapat waktu ate. Sesabi-sabi mau berta. Bersedia mamu. Turhauma Setabi patikian muna. matulang. Raja ni hula-hula. Orang bro. Sabi-sabi, noksaha, may pamering waktu mahita. Noksaha, may pas-pasi galon nami tujuluan on. Jadi mau lihat tema? Amang baru. Hatanina tua-tua nama dokon. Ay godang out laut. Dus ni roha dos iben nasaut. Anggo roha namin yan. Saha donian akka pasu-pasui pasaton nami tuhamuna. Alayang go alani akka partikian ba buhama baenon. Sayang giak matujulan ni aron ang baro nang sude. Oboy dope. Jadi sengoron roh. Perjongjong ta. Pinasaha mah tu protokol. Jadi sengoron lima permusin nami. Aleneng Roma hami lau mani medebi boro nami. Baik kamu ma godang sabi-sabi. Terbajo na riburi. Ya, Aisyah.
si Pulima udah. Jadi mau lihat Suhut. Jadi songon ime. Upe suhut nakanin di peparan di pupulungan ate sudah teh. Oh, iya, Betul son. Pasatu na sida. Jadi songon ima dia mau amamu dan nami. Takas nakin dibikin jalan di Tolong, foto. jalan. Bolos ya peparan dia putar Upe suhut datu mah tu datu peparan mangapei. ni, oh, Hamurun pupulungan. nama ketuson. Ido rohanyan. Asa gora kamu di peparan dia putai. Asa berdalan dia kejut. jadi Nunga be, Masih kok bele. nunga be. Jadi mulai Pak. Sony ba di tasing untuk percabaran. Las maruhat tadi sih. Las Sony ba libobi ma baru nami. Akara baru matua nami. Sony ma do peparan akara iboto nami na matua di bere nami. Bola tumpe Sony na boy percabaran las maruhamu na te las maruhat ta saluna. Silo boti mahami tuamu na saluna ka baru bere. Mulai ate. Jadi Jadi ala sisa ada tortor do hitanak kaning. Suhut do boru suhut. Bolo pesada hita majalo. Lapa di polisi itu ilas marwata teh. Oh loh. Jadi songon lima permusin nami. Next bulan nami ma godang suhu di pertikyanon. Dapat dotong songon ni dok di nabatua. Tinahu tio batu pananggen di boras. Bedamang masih tio do satani asarapak kami madok tolu hali horas. Jadi baru tu sih Pak. Las korah hamba apa Rona. Mulai Jadi songoni madihita na marmarangi paparan yo putta borsa jujung ni salutna. Suang songoni bere boru ibe bere nami. Salutna mahita paparan yo putta borsa junjungani. Boru bere ibe bere salimasu masude. Dihita na mardongat tubuh. tutun nami di bagasa tikion nunga tutu tapa adup noaing bakeni anggi namion na tua tahun na taholongi di bagasa tikion jala diulota sahak matutu di bagasa tikion sadarion pasidung ari-ari ni na tua-tuaon sayang gia matutu martinangi marbinegi amat tarebata di pudian ni hari ni na tua-tuaon saya dapat madiamu akka hasada niroha sada las niroha tujuluan niarion dia saluhna akka poparanna pernah masih jadi las songoni mak nang dihamu hasutun nami dison adong duhubuk kami gatini parbuibir doho eme namar ludu pirma poki bol-bal mak pasaloman pirma atau dimuna jomu ma aka pangomoan Mbak Tutu. nang songoni hebeng sitio suara nagabe gatini parbuepir na baik kami sayang gia matutu tong susadia pion sayang gia matutu tunadenggan bayanomuna tujuluan niarion lasma rohamuna majalosa butima Malihat jadi kebe datu bira molarong lisod datu guluan pasata matong asa baik kamu hatana uli hatana denggan Dos rohat tadi tanah baru ketu. Dalam boy bah dia mau baru naik percuma mau. Jadi songoni bah dia mau ada suhu nami yang kiduli nami. Di son rodo hami dongat tubuh nama. Narong di tonga-tonga di 2 ton. Iman apa buah turut berduka cita rohami. Siapa para deputa borsa junjungan sila baru beri. Lasong nido di hamu pada suhu nami si rohron nami. Anggo hamatianon dang terpasidik kita anggo di tonga-tonga di permulut tak. Sade hari pajoni Tuhani naik koradido hita disi.
Talubi di hamu inang dio pung mesia boru. Boy dohonon ami sotik ala repak doi tadi tonga-tonga di utaton. Sironon nami sa dongat tubuh muna naron di tonga-tonga di utaton. Ang giat nian. Di pudian ni anak ni bapu mesa dulion. Asang giat toton dilak kamu rohamuna. Dia kaulota dihita na barongat tubuh sila baburbere naron tonga-tonga tuton. Ima Panginoon namin di hamu sa kubona sutun namin. Bolok na batua. Asa firma pakil bahulu-bahulu perjalongan. Firma ton di muna sa luhut na luju-luju matong kadalan di pangupan. So ngani matuton dahonon namin ba di hamu. Asa dulu hadu kama tangguh di lobu. Tadi pasa ma tangguh tahu di horbo. Di pudian ni ang gini ba pumesa dolion. Pepek sa rumah tua mamu sa luhut na. Bato guto paho pusahat tamu tu namar nini namar nono. Upatulu halima. Asa tapulan di sebagading matong na didolo ni panggiringan. Ora semeta sa luhut na dihita na badongat tubuh namar hamarang ginang soni nang barbaru. Asal matotok kita umar si bayring. Hidupko ti hami. Terlembubi ma tunang bao. Nung isok kami boru bebere nadong di utaton. Tudin naka. Pungudo kami sa luhut na. Siyan hahaduli dohot anggiduli. Pinapariyo puy. Boru bere. Molotung soni pe. Otik so sa dia. Natarpapunguhami songon manupaki diulota sa darion. Ba tunggurang pinasuna. Soni medyo hatasan hami. Pergelingan muna mula ma. Matuto. Ala pasaton si pasaton nami mari hami amu perbusik nami. Sampai kamu jauh godang dompak tu si. Mauliati mamar gabi horas dihita sa luhut na paparan niyo punta borsa junjungan na gabi. Takas di kenon. Dinados rohat ta sa renang tahita. Di sialani to di patupahamudo sikat ni ilumanetek dalan muna manghurupi hami bona na suton. Nang do dia kaboro nami bere nami ibibere nami. Takas do tutu di berek kami. Di holong muna di nakana marhulaulay. Sang dia matomar hiti tam yang nami. Gabi mana niula muna sinurong ng papa na muna.
bolo pekat songoni hatam mauliatin abu terpasawat tami lasma rohani badan lasmanang rohani todi si boboti hami maruduk tusi di dos ni rohat tadi ala dong dosa ni damangon di watai marhitin na miak jadi bolo di panggorau ni di paparan ni putta datu mangabi pacator majosian tong baru nakwan tu lahul tu hadoli. Jadi sono mahulala modal pinupar niyo putta datu mangabe au pemanggorau sianondong dus marwata de. Jadi molo bunyat todi do panasap sa ma pinupar ni puhunan. Masahat dia Perpalipi. nasia Si Titione mate. Waku udah, pasama udah. Asakatani. Soni ma atau dos marwata. Ama pergosin nami. Asa usi pulihami ulaun nami. Dia kana marhamarangi, namar boru, marbere, maribebere. Dio. Ahon. Dio si tua-tua. Asa si toro dakara, si toro ratinga, burung budak bulungna. Asa toro hahala, toro anggina, songni mar boruna. Pergosin nami, asa sahati di bata Tuhan saluhna. Asa di desa tua maroroku, asa tinahu mamual tio, pangenggan di moras. Pasal damang masih tio na asa pasal tami tolu ali horas. Horas, horas, horas. Tidak sama berarti kenok dia suhutor. jadi Soto saya na pinagmatu ba? jadi di hita na sa suhuton di sombahita Siapa mati? asa tagora hula-hulata Jadi baru dah sigura homma. Nga baru nga siap. siap be Sadira Oh, no. orang di ulata, sana do satarua do sadolo do sadiro. Haro orang di ulata, rakim. basanon na batong ido Ay dia. tamu-tamu jadi songonima dia muna tulang nami si regar raja nami alanong sipul hami marulau di bagasa pertikyanon pasata mematuamu tulang nami marga si regar Bagi hitungan, sabu di bagi hitungan ikan nih. di hita na sa suhuton isap kita
tabima dia muna tu dipertikeno kerajaan nami dan orang pihami di panggorau ni merpangat juhamuna dipertikeno asa di jatuh mami roromuna mardonga doho siregar diselani baru nami asa tomo hamu hula-hulata manalu Jadi songoni madi hita marka manalu maparan da puta. permusin nami Nama kamu namun nih Mardua lima supaya hita manalu. Bang Yuta marka siregar na boy may. Marhite partuau ni anak pinupus nami onatong di sok kami rotulang muna marga siregar do sude rombongan molope mana songo dia nakaning dibuan natulangmu eme naolo marludu anggia matong asirwan ituan marhite tangyang nami tu dewata asa marludu maniamu panggabe marludu parorasan molope anong nama buan parwepir asa songo padoni situ itu hono nami asa firma poki bahul-bahul pasalongan firma to dimuna saluhuna yang akon nami luju-luju ma dalani pasapon mbak tutu jadi songima aladunga saat uti-utian ni natulangmu donon nami di aroro nami di bagasatikyon ima di napasahaton ulus panggabe di amu akayan akon nami gabe tuh lah tohami takas dua bawa lima boru teh tubuni layon tor di pajuluhan mah jote tor pajulamu mak jadi songoni mak hamunda dua tujuh maju hamunda dua bagi baru akka baru kurak kari baruku sude na lima nai dah na lima nai tor baga kumbari sifat jojor iya dang dope hamu perpudi dua isan maju hamu isan iya oke pas ala lao pasahat ulus nama rabu mahami tu hamu yang akon nami badi dorohan nami apalagi or tulang atong roma hamu asa ulus sok kami songima ama parkosi nami ala roma keleng nami lao pangala ulus sak kami bato godang naho partusi mamusekan masuk matuhang gini lain namion
itulah. Saya ada kisian anak namar maranggi. Saya ada sian deboro nami ibotona. Saya ada mesti tupau pupangguaran. Adong dope. 5 nai. Dia perbelawan Saya batu perbelawan. Taro akaya nakon namio bere namio loma jalo pasu-pasuna sekami tulang nak. Ama pergosi nami bama naho bartusi. Wabe itulah. Wah. Raja nami raja niamang boru. Molo petung song yatong na boy pasatami di bagasatikyon. Dang na mangulau toy sami mararupu kamu salu na kaya na konan. Alay asimaruan ni debatatongan. Saya totong mari pasu-pasu hamu tujuan neron. Asa totong las rohamu na dupe di panggul mito ni ngolumuna. Molo petung song non na boy pasatami. Las maruani badan, las maruani todi. Silogoti ami gabe salaw. Matutu idorohan namin niya nakatulang. Asa sisa 5 ngalusi hamian nongan. Alatong do dibuak kamu tulang mangihon nami manalu. Idorohan pasatamu matulang. Upasatami itu tulang nami mananu. Kami manalu imasat tulang mangihut. Jadi di dos dirwata na budari batolu mate among buru ulusak. Do tulang. Jadi songula perpek na songrum persago mama tu anak tu boru sanai amu mangatur. Persagaw mama itu anak saya anak ni Iya. aman nami anate. Bajo tu soko parlon. Tu boru masada. Bolo. Masih pulpe katulah. Ngawang boru. Abu las tari datang di perbuan ni holong muna raja nami. Las diwak kamu do marhite hite hute ni natulang nami. Eme na olo marludu doho parbue si ribur. Asa dabo matong songon ni do na matua marludu panggabean marludu parhorasa tupahon ni amat tama mertua marhite tamyang muna raja nami. Matutu. Suang songon ni doho boras cipiritodi. Asa dabo dotong songon ni do na matua. Asa firma poki bahul-bahul mapasalongan. Firma todo ni mami sadula pergeling muna marga silawan. Julu-juluma nang dalan ni pangomoan. Matutu. Punya tong raja nami. Dilas ni rohan nami di haroro munay. Neng Roma kami yang marsabatu ada pemuna. Alai raja nami. Bolo pe 10 jari-jari. Pasapul sada si majujung. Dalan nami marsabatu dua depan ni rajai. Lasma rohani badan. Lasma nang rohani todi. Si boti kami mardonga mauliate. Jadi songi madihita na maramarangki si regar doa nami nenggolan. Nang tulang mangihut nami menen. Dido yana kota rona sida. Boha dos marohata.
Tak calon Nung ni mga permusin nami. Gabi tulang gabi. Neng Roma kami manong baraja ni ula-ula nami. Asabe damang majo godang sobay. Siu tulang tay siu. Tulang siregar na laro. Yak kay botok dia. Ala tulang sa siregar to. Siya pumura. Asu sire. Sobra tulang teh, sobra tulang teh. Moliati mamarga behoras raja nami tulang siregar do opung. Pero taka satong song padoni situ tua asani hutur dakadakai namar dabuan ebeng-ebeng. Rohamu marsopo marur pukula hule saluhuna. Totong mardong akepeng. Alani sehingga matong asih rohani Tuhan. Ita ba madiamu nagabe na niula sinor na pinato rasni jolma. Asa totong lasdo pe rohamu na dipanggul mito nengoluna. Suang songi manang yanakon ne amata nang jumolo baru singon do boruna.
Molo petung na sumaraso hotan. Totong ma di patudu de bata. Sirokan ito dina tu akatikin na nero. Asa totong lam tabba las nero anasida. Molo pe tu akana surab namar sikola. Totong ma di parbisuki de bata. Asa songima sidonon nami nang dihita salu dan namu akan namararangi. Totong ma di batu bude bata sadanero. Asa totong sadero amu na di akan namang ulaun pada datan itu akatikinana. Asa horos mamu ya lakon nami. Ipas memahami tulang muna marga Siregar. Sidok buti kami gabe cala horas. Ulah kami itu tulang nami benen. Mulai moding. Nyob berani bawon. Atung barang behata tu hamuna. Molo hata poda hata apul-apul. Anggia tarapul rohamu tutulan nyarion. Asa songon ulos na hupasah tami mangulos sitot di metong mangulos si bedan. Songon ni mada honok tu hamu saluhu na. Natininggal honni amanepion. Hata nitu hata do honokku. Pasahat tamu ma dalam mutu Jehovah asa ibana paturehon. Kalau nungai di tiopamu sonang so hari berboa dohamu banon itu hani. Sadok pabotoh kamu tu Tuhani nasa holson di rohamu. Tiurma sude nasa debu-debumu. Songoni ma johata sian hami. Mau lihat di sana bu terpasat kami osang nagau ma raja nami tutulang nami Siregar. Gabi. Ya. Nyotu boru do bere. Sob mamuse Bere. tupong nami Boru tulang bere, nami bere. manalu. Ini nabu terpatupahan di bagas seperti kianon. Maradepok kamu na raja ni hulana nami opong nami. Lasma rohani badan, lasma nang rohani to di bodi hami. Gabi macala horas. Alai. Songonan di dok munay atong. Anggia matong asirwani tuan di pasu-pasu maita salukna. Hobar tu si di haputusan manang natahata di tonggora aja na budari. Las saya di alam ma ido pado hatar yang pala rohami nakot tu tonga bagas. Jadi hobar tu si dono nami do tuamu asa totong dia merohon nami ate. Molorokonoku lau ma manguka hobung dia kucina iniku sesongona alai tibo maban Gabi jala ora. Ai molo urokon nanong sa Jadi songoni mak. niku ba toy masyatu sama ita di si. Jadi songoni mak kerja nami. Nyoma pisona, nyoma kucina, nyoma saluhut na ipasadahan mak kerja nami. Ya. Jadi songoni do raja nami takas do diberi kami natotong do hamu adong namar-maranggi namar dongat tubuh. Suang songoni nang boromona. Las dora nami rajai, manggora marajai. Persetua natonggi itu tuh. Tejo raja ni amang boru. Alarong do hubak kami hula-hula na sakuta marga si Hoping. Totong gotok pasal to muna tu si. Gora matulak. Oh, pasal tamu majo hula-hula nami si Hoping. Jadi songoni ma permusik nami. Gabe tulang. Di do hatan nama tua tinahoy tio di bait pangingan de boras. Pedamang madihami si tio do hasatan asara pak kami madok tulu ali horas. Jadi tong sia-sia mahamuna boru nami to sa tajo ula-ula ta siburian. Suang-suang ni madia muna ula-ula nami siburian. Ala dong sama pertikin tuamu raja nami asaro hamu tu sa. Suang-suang ni nang tulang mangihun nami sia turi. Rapa masu mahamu raja nami. Jadi tomo ula-ula ta. Ya.
Do kami madapotok hamuna pe. Dada pala bersukup kami amang baru. Digokod do jauh-jauh muna anak kuboto kami do nung marujung guru do amang baru namion raja amang baru. Jadi disialani amang baru. Di haroro nami madapotok kamu amang baru. Ima songon na hinutina tulang muna nakaningan. Songon eme na ulo maludu. Dalam nami matongani. Perhatian nami martangyang tuamat tanah mertua dewata. Asa ambiat. Maludu pasamutan. Maludu hagabeon. Dihamuna saluhu na paparan ni amang baru namion. Dohot hatani boras pir raja amang baru. Asa firma poki. Bahul-bahul pasalongan. Firma saluhu na tondi muna saluhu na hamuna paparan ni amang baru namion. Luzu-luzu manang akadalan ni pasamutan. Batutu. Dati pesongon ni raja amang baru. Ala hubok kami do tulang nami di son. Asa hubosat kami do tulang nami. Yamu tulang nami siat turi. Tulang nami. Baru nami marga silaban. Gabi po. Asa song na simpel. Narwaku sisada mahata mahami. Anom pe di baik kami hatani ulu super bonepir. Gabi jano. Iya. Ditamban itang yang nami, dipintan itang yang nami tuhamura raja amang baru. Songod dalan di perhitian nami. Tuhamuna saluhu na paparan ni amang baru namion. Huwag kami dun siyon. Ulos panggabi, ulos pakirap. Asa atur namang baru mbak. Idok rohakku. Buha upung. Atur hamba. Di dalam roha ngau jago bi raja ibi. Iya. Mangida anak pinupusna. Songod may dok roha nabi. Gabi. Abang baru. Pitu ma paparan di nyon abang baru namion. Pitu. Maju mamuju pitusa. Tertusan. Alana mangalak do hitada, mangalak Iya. pasu-pasu do hitada. Oke. Pasu-pasu teh. Jadi dihamuna malo nabi. Gabi tulang. Ala na yung pasatunulos mahami itu paparan ni amang baru namion. Beda mang manahop bartusi. Jadi tabana bang baru. Persanggoma mo tu pahupuna. Sini kau. Omate. Sini kau. Tunulos mahami tu pergelengon namion. Beda mang manahop bartusi. Abang baru, atik buharong dupe na hurak, masuk pasatam itu tulang nami seturi. Mau lihat raja nami raja ni hula-hula. Takas nunga sir-sir di bek di dahami naik di hami kena orang maranggi. Ala dia kerja nami, nungga tunggu roh nami di saluh na dia kapapen masong ni masuara nami. Boleh te mamang baru. Jadi songoni ba di hamuna saluh na paparan di amang baru namion. Molotuk songoni pe, songon ulos sakot, ulos panggonggom, ulos serbang di hamuna, saluhu na paparan di amang baru namion. Dalam nami matong martang yang itu amat tanah mertua di bata.
Asangga anggiak makira siya na daw, madjaw siya na zumonok. Tan lumabi di paparan niya mga boro namin. Diyak ka na suda po tarokap sa tumibot tong di paturutuhat ta si Rokka ni Tordina. Diyak ka na marsikola pe. Sa di paturi si parmiso itu hatta matongan asaboy upiso himana tujulas son asaboy na paituhut torta. Tan lumabi boy si jujungon ni dihamuna paparan ni amang boro namin. Jadi malutok songon ipe. Songon ulos na tarpatu pahami raja namang baru. Dara nama kulit kami dara nama toy sami akar raja namang baru dah. Malutok tipis sa palpe. Sa itu hatta di batama na menabay akka pasu-pasuna Tuhan paparan namang baru namin. Jadi songon ini masih doon namang baru asal pasat kami jo tutulang nami marga siat turi. Melusong kami tu lamang ihut. Jolo papeo kami julusong namang ate. Asa diwak kami dong sotek hatani Tuhan. Jadi molo sian hami tu lamang usiat turi itu. Molo usiat turi tubuh ni tulang itu omma. Asa bawa tamu ke berikuda. Olo kopungin mo, opung. Lebih nang mau. Torok dunia tulang mu di sana. Alay marboha bayi nomma. Postor waktu di si dang bilang bergemalengot ma. Sa rodi bagasat tikion. Takya di tadi ko Tuhan Yesus muna. Hidupan na holani ba na debo na boy mga puno rohani ma. Rohamuna ngohabi daw. Ingot ma Jesus Kristus Tuhata na terpunjung di hau pedor silang. Holani do na boy mangurupi ho ito ku. Rot ho beri saluhna. Pasahat derim. Roho Tuhan Yesus asay bana mga peroham. Jadi cek kami yang guru tululus. Pasang ko mamotua berenai bawa sada. Beri bawa termasuk mah daki si Marloni. Edi si Marloni. Ulusan nai mah berekon do popun nameon bamezo musik. Surgoi sepuluh tanui. Puji matuhatta hot rodi saliling nililing na. Amin. Datung 1000 haligada donota Tuhan Yesus Kristus. Tuhan ni saluhut namate. Tuhan ni saluhut nasa na bangulu. Sitok panasana dok. Ibotok kuna basa. Abe karakan yan song namarsak doroaku. Basa marsak. Wala kuboto na tari telepon leku. Remon upung. Pada teleku. Lepare peruta barwa ngamati belai perlai na buru dua ninda ba. Maruta ngawi to kuna ba saya tuho. Perlungod do tulang. Ano kaya jajiku iko bareng ko leki. Alia ke doaw. Ito na ba sa? Aha maaw. Danga dong aw manang daisi. Sarupa do hite ito tano sa kipal lawaw. Alay habosi ma. Bigima barita na uli. Paulus padok ko tu jemaat Korintus. Ha? Molo porsia do hehe Jesus. Lekus kot hehe doon. Makano ang marsak ko. Nang mula do tu dia tu hutana. Ide hutan yon. Tano. Isi do hutan. Iko porsia do. Adong di boleh ko law na ibereko mang hutaon am di boni mana ibeko ibuan adong dangan dong ibukan tu bau tu burti dangan dong ku panang law dangan ku panang alai hata di mata mat dokon adong di boni mana hamai ulau ni bana du tobat iman tu burti bion do na tuari seda berakhir mana ima di boni mana pada poton nama no pai bana jadi ibotok ku na basa hamu sudah pino peri lekon Ubigi kabar nama itu berikat nama nguli. Hamu ke botok kuda maraso watak na pero butuh Kristus. Ido pangalaluanmu. Sementara nak tinggal si matua so manguli. Asal ma dibagasa Tuhan. Rohamu Tuhan. Dalai porsak ko nakanin cerita di kudian ng adong dinda hebeng lekonin na ba? Parheng lekonin na bararta.
Tararto dilekulin na. Alay dangi. Puluwarta na ho sa liling-liling na iboto ko barita na uli roho tutuhan. Ido artap. Gada-gada. Sa kunhata ni nabato madokonoku. Sidikalang naburuduin na hatuan ni kopi do durian. Tudi peho ito mga laka do hoberiku. So marsiko lamho. Se Tuhan tama mga raboti ho sa rodi sa liling. Haleluya. Amen. Tatami son na mano pahiho mangurupiho mananggati di kerak bunga nami las marohani badamu las marohani terdim son di situ dua asa titi mati do pahodong les ni rumah oti susadian non na putra kesehatan yang ni Tuhan tamana mangguhi di ho pasu-pasuna so ni mah atas kami boru mau latih mak Iya. langsung mah pasatami ya. Itu. Jadi Sony mah ditakkan nomor periban. Luma ada codi tersudi. Bapak Cahaya burunan permida dohon perperumnas. Manang nasudi bisa berperiban. Pak mahita. Jadi Sony emang permusik nami. Naik pasar tu ciluan aja mah tong dinami. Bama nabak tu sih. Jadi apa roti naik raja di belah hula. Hamu ya kena rotu bigi masih pas sama apa doh hamu. Jadi Sony mah dia mau ke pariban nami. Nadi Sony orang tabi Sony. Ati bahar sudah orang muna ke raja di pariban. Wah serang ata. Gak ada horas. Pesan nami takas di dahami di bagasa partikenon. Dilas niruan nami neng rumah nami nawang marsobat wado pemuna. Alai keraja nami. Bolo pesa puluh jari-jari. Pasa pulsada simba jujung dalam nami madabotok kamu nasa luhutna. Raja ni ula-ula nami doh tulang mangihuk nami. Las marwani badan. Las manang roni padodion. Si boboti hami mardongan mau liate. Boleh ate Raja Demak Bro. Jadi nggak siap kita. Jadi taparin gambar barbarista. Iya. Ala Jadi sauni mempermusi nami. Neng romahan madaboton manoba-noba raja ni ula-ula nami asawe damang ma godang sebay.
hati tikeno di dos niroatai pasaton nami bedosil maraja nami. Jadi ada orang society tersi nggak tahu lupa be akah atau nauliro pasu-pasu ni sa dibata. Alay takas do nak kendak boto na salama merengau. Kira na sa piring go tuburu tubere. Kubere. Iro ima sudi. Alay tersongonon lola pada tutai. Jadi songonido katulang bakon adoi tekas do di boto hami di baga seperti kenon nomor dongat tubuh do hamu. Olo Bang Boru. Dengihat tu si dohonok ke Bang Boru. Jadi songonom batabay na te. Itu tawa mamar persi-persi te. Ido. Baim bajo sada di dongat tubuh nasian betul lima. Soni batabay na tepung. Tawerek tiki. Iya. Dia nasida. Sian batu lima. Persangkoma mati akababa. Muhammad tawerek tikyon. Dah? Dosioli las marwani badan las manang rotor si boboti mahami. Boleh te Abang Boru. Boha. Tu si isi rumah calon si Tio. Jadi sotin nai bolo pedung singkok naking ulat tadi son napos dorohan hami. Allah hamudo membuka tujung ni dainangonan nong. Posor hama Bang Boru. Gabi jalan. Bang Boru. Jadi si puli maraja nami. Jadi song ni di hamu nama lo nami. Gabi tulang gabi. Ala nak sikuk di hami marulod di persurmutan di Abang Boru namion. Arong sonidon ina batua asa tinawin na tio binat tu panuhatan. Badi hami si tio asa urok kawit tolu hari horas. Jadi songoni ma di hamuna na matua di hutan nami. Bahkan atau tua bodoh peulon nami salai. Jadi ala marsi pangano jam 2 teh, pema masak tong sambil di perhubes, mamering diario nolo do jam 4 lewat ron. Bulus majolo tapak kitikyo nate. Dus maroha, pasaha matuhamu asa digora ma bona tulang. Jadi songoni ma dia memboro nami. Asa tajo bona tulang ta asa tobuto mamuna. Suang songoni ma dia bona tulang nami menalu. Menalu. Dawa. Ya. Pertikaian lupa satan atau amuna. Gabi masalah oras. Jadi soal Panomor naik. Sok kita. Jadi mau lihat mah di muna bona tulang nami menalu. Takas. Alam mo takas, parhula-hula mo dinarohay madabatok kamu, ngau takas ibi, tolu mahami hula-hula mo nanaro. Jadi zonang baru, aswasa hamjo, tahi nami yang baru. Ya bejan ora. Jadi di tanah tolu, paparan na puta to gamanal narohi taru basong madabatok perkelengota. Asa tabasada tahi tatabay katata. Mulai siyan, bona tulang doho sa hula-hula partiat. Tabasada tahi tabah tata.
gabe majalah horas. Doa kamu inang pandiaran. Masa damai ita. Jadi mau lihat tema di bungata luluan Sarimatua. Diamura jan yang baru nami. Nau dapat tami imam berhitehon. Dina Sarimatua. Tinongos nitor dinami do bason. Dipakililok ko rohanami do. Di rohamuna. Nama jakon haroronami. Ima dina berhitehon. Anak pinus nitor dinamion. Rajan yang baru. Tung songonop pe baronami salu na hula-hula muna na tolu. Akasabat nauli deba di hami na maramarangi. Anggia mama masu-masu marhiteu nulot tadi arsa di dia margasilaban. Las maruha di bada doktor di muna di haroronami. Majakon di haroronami do bason. Mulyati majo sidon nami tuhamu. Nama ruduk tu si. Ala disok kami salu na tulang muna do tulang muna. Diwak kami emenaulo merludu do parbuai pir. Perhitian nami marpangiduat to matare bata. Ima di nomor hiteon ulau Sarimatua ni tinongos ni tordu namion ima paupun namion menalai namion anggia merpata mertinangi amat teribata dihamu akka keluarga tininggalon ni bere namion asa makoron nauli tunaringgan tujulan untuk paun amat teribata. Jadi na pinasa nami emen naulo merludu merpangidua kami tu amat teribata asa merludu mabanggawi parorasa dihamuna dininggalon nilai namion tujulan Ima si donon naim merludu penggawe parorasan sonatan yemen naulo merludu. Song-song ini tu perbuai pir. Asa pir mapok di baul-baul mapasalongan. Pir matot di diamun saluna. Ang baru nami marga silaban. Luju-luju madalan di pasamudan. Jadi tung song ini pe niata. Nian adong do pe. Nalau si batu bau tapar kelengota. Molo di tanah marang-marang di tanah tolu. Parjolo mata basa anongan. Nalau si batu bota parhidat tapasa pasu-pasu imam berhiteu nulus. Perjoloma sian dona tulang baru tu hula-hula nama ramarangi baru tu hula-hula bersieta teh. Jadi mau lihat tema di bunga Sarimatua. Jadi dia muang baru nami martabada bakana uli parhidia pasu-pasu itu hatta jongjok kami salu na hula-hula muna adong di patu pahami di zon song parhidian nami mamita mamaso mataribata pasah ulus nagajang tuah musdorok rabu marhiteu nulot tadi arsadarion anggia masongot disakak ni rohamuna. Asa tujulanon tininggal nini lain namion asa sitorok pinoper mau musigat jang umur tujulanon iba si donon nami song-songoni naboy tar patu pahami songon ulus peritel majalo pasu-pasu amuna tung songon penaboy tolu patu pahami kerajaan yang baru las maruan ibadah doktor di muna nong ido siados nita hita asa salu nama hamu sisa dapat jaluan di pasu-pasu itu hatta iba si donon nami tu hamuna Emma tutu. Jadi nama ruduk tu si terpasa maju tolu. Berjolong uning-uningan na pinatupan ni pamarintah amang nama lo nami. Ala pasu-pasu ni tuak kami tu perkelingon nami. Tamahan mangido tu amat tari bata maride uning-uning kami. Bedaman kodlang na ubar tu si. Masih kok siap bona tulang na manguduti kami yang baru siap kula-hula na maramarangi. Jadi doa nami saling mengelusi manok kami teh. Orang baru asa bulus si pasat tabi si pasaton nami doa muna. Jadi pangidon nami doa muna ang baru nami. Ala tolu tong siap kami hula-hula na maramarangi. Marpangidok kami moltong ison no ang baru nami sahalak. Saya dama ipangidok nami. Nyamatulah. Baru na dua na hamu tong mengatur raja yang baru. Atur majo. Malo nami, ala tong pasu-pasu itu kami tu perkelengon namion, marhideo uning-uning kami, baik damang ma godang na ubar tu si.
Malate di Tuhan. Namarudot to si Raja yang baru. Alatong dohami. Hula-hula muna. Hula-hula na poso. Di Pangidora nami. Raja yang baru. Tong masangon na ibay. Baru tubuh namin yan. Ima Josada na dua nai. Wahang mga turun. Ate di bungata. Amang namalon nami. Alapagaton ulos nami tugeleng namion. Marhide uning-uning kami pasu-pasu ni Tuhan. Tamahan marpangidot tu Tuhan. Baik damang kodang na ubar tu si. Mulate di Pungwata, mulate di Tuhan, di Sorrajan yang baru, nabuhay tarpado pahami, songon, pasato pasu-pasu ni Tuhan, maritiok kami ula-ula muna, tuksong na ibe nabuhay tarpado pahami, akarajan yang baru, siya dapat jaluar doamu, sa na di paparan yang baru namin na dua. Tuksong na ibe, hapal tibis nabuhay tarpado pahami, pasu-pasu ni batama, taga mo muna tujulanon, ang giyak marhide ulaw diar sa darion, akasakat ni rohamu na akarajan yang baru, Ima, akka dinamahuas dinamalehamu pasu-pasu ni Tuhan marhidok kami ula-ula muna ang giyak matujulanon marpangidok kami tong tutuhan di batulus akka ahasa na sinakak ni Ramuna di hazol mau di hamurau dia gabiot dia sangapon sa luhuna akan nan sakak ni Ramuna di batu-batuhan may di tonga-tonga ni keluarga muna asa tongon nami hatani upama naman dokon asa ay merjulak-julak may merjulak-julak sa batu julak-julak nay baik kaum may tu tabu-tabu. Saluhun na pasu-pasu ni Tuhata, martiteo kami ula-ula muna, ho mayapo amu martongan ni tabu. Asa MSC Raja ma, diojak tuyok kiyong. Pasu-pasu ni amat taraja, akka hula-hula muna, diamu salu na pergeleng nami, saya majak ko maparto dion. Asa sa masolu sa tu bertia sa tu digaras, asa diulog ta diar sadarion, ima marhitiyon, dinaung sarimatua ang baru namion. Di nama jalo tangiang hamu sa namat taribata marhiteon hula-hula muna tujulan tutu leleng mahamu mangolu gabi majala horas sa tupang gabian horas madita sa luna tutu jadi na baru tutu ni malu tungarong dabe atay tataban dihita na maramarang gilo baru nami boy dabe asa upasa partikyat tu perkelengota buang siap pita ngabe ngasada na pita jadi songon mang baru lagi tong raja nami di pertikyanon neng Roma hami Tuada pemuna marsoba 10 jari-jari pasapul sada si majujong bolope raja nami holat tangan marsabai ladan nami madapotor rajai las marwani badan las manang rohani pertodion si beboti mahami tuamuna raja ni hula-hula nami gabi yang baru abe siap pemulu ngang baru jadi songon ima permusit nami neng Roma hami lau manoba-noba tu raja ni hula nami asawe kema naubar tu si alang-alang dewi coba sa ribur
maulate di Tuhan, maulate di pungatan na marhula-hula boru. Di sahur raja yang boru, di narohamu tangan marsoba, do pasahat, asahatan man na panggori tuhami hula-hula muna, soban ihum muna, uberek kami kerajaan yang boru. Terida dohamu anak ni raja na patas marroha. Di namar hiteo per sarima Tuhan yang boru namion. Di pasahat tamu akka paradaton na marhula-hula marboru. Di pasahat tamu ada muna tuhami hula-hula muna do akka tudong asahuta, salu na akka mataraja. Di sot terida mapangidoan muna kang boru. Di namawas malehamu di paso-paso nito hatta marhiteo nakahami hula-hula muna do akka udang muna. Di pangidoan nabi pe tuhari na mangihu akka rajan yang baru di batulus Tuhan maakana sinaka ni roha muna marhulod tadi sadarion. Jala martadda maut tu naringgat tu jolo anon ima di farsari matuaon ni tinongos nito dinamion jakono muna paso-paso nito hatta. Di naroha mo tangan marsoba pajagar hok kami hula-hula muna sondok ni nama tua. Di patuduh hamu do perbuin ni tangan muna sondok nama tua hinutur rakadaka merdabuan ni begebeng rohamu marsoba tangan marsoba tu hami hula-hula muna mardongak kebeng di jalan yang berulas itu tu roh nami majakot di aroro muna anggia matujulano pasu-pasu itu hatta tagap mamu tujulanon makorhon nauli hulu tadi sedarion sondok nama tua asa di patu-patu hatta mati tonga-tonga ni keluarga muna asa songkatan nama tua nama doa tan upama asa mardalam ma perbabo mangarubi-rubian hipas mahami saluh na hula-hula muna na majalo tugadda na madihamu perburun na yun na marangalian matutu jadi songani ma laos mangujungi papu pasu-pasu saluh na tuhamu na saluh na rajan yang baru nami ala di nomor dumu sirang na mahita di ulot tadi arsaderon asa takkasap puamu pasu-pasu ni tuhatta marhitiot tang yang nami hami tulang bona tulang muna hula-hula muna saluh na songkatan upaman na batuan na madokon asa ador haduka ma tanggo iyo ni lobu ador hati di tanggo iyo ni orbo pinitan ni ulot tadi arsadero dia buparan yang baru nami marga silaban tujuh lanon sarima tua mamu di batu gutagu paupo satu nomor nini satu nomor no jadi songoni pe hata na pedek bo hata pasu-pasu na siya tuhat tamar hideo kami hula-hula muna sa madjak ko parto dia muang baru bo harajan yang baru ngabobe tauduti man na tapasik ko ulot ta pasik ko maral tulang jadi asa pada tabados tahita ke ngabobe tabasada ulot ta sa tasik ko ke jadi maulate madibungat maulate di Tuhan at sonon na marhula buru marsilas ni roa de baso madjalo pasu-pasu ni tuhatta marhideo kula-hula amang namalo nami amang natapakan ni marhula-hula baru asa sakat di jalo pasu-pasui di jalo-jalo bergelengon namion na siya tuhatta asa sondok nama tua asa binuak muel tio binatu panuhatan lau pangenggan di boras badamang masih tio las madomu tuhasa hatan asa tolu hali ay madoko koras badamang jadi songoni madihita nabarsam songoni bolotong adong dia kena makarongi roha ready dohawi majalo di haroromona alani permusin nami baik kamu ma nau bartusi Ah
marsada ala do amangon anggota seu marsada na pasti mau di acara nasional holan sikka ni ilumanete duna pasaton ni seuta alai mau suadok pe utang piutang ni amangon di seu mula masahamna mau dangadong do utangna las di lipeom matotong dana asuransi tu nang marujung ngulu 500.000. Jadi mulu tu ngaruk kepe utangna, lunas do utang nai mulu dipotong sudah sahamna dang tuk membayar. Jadi itu aturan di seuta. Jadi di bulan 10 mah isi pasahatot tuhamu modal samanang saham ni amangon dohot si 500.000 ala wereng memang dangadong utang ni amangon di seu. Songan ima jo atas kami baseng gia ma marhite sikan ni lumanetek sa seuta. Say tuhata ma nama dongani hamuna dipatulus masaluh na pangidua muna hobar tulo mono rohani tuhani dapo akan ni luluan jupang akan jalahan dapo tarokap hato pate si marlo do stono song do ibotona paloma hamu mangaju manang yakon inangon asalak tu ipas na tu akar na mangihut. Jadi songoni penabuhi hata sian seu marsada basa itu hata mana madongan ita salukna mauliate. Mauliate. Bajo, ya. Jadi ada rasa diutusnya milik kaulata perjolo sahali mauliate godang madi pasar rohanami tuhamuna saluhuna namak kaholong yami di bagasa partikianon. Boleh biak kerajaan nami sikat ni na pangani na boy to partupahami di bagasa partikianon asa donon nami matong songon nidok ni nama tua asa bakau datong nama rahal to dulu doang ko nama robian horas mahamu saluh na nama mangaton tugad dana ma dihami bonan di sutuan na mangalian songon iman suara nami bonan yang suto marga silawan si boboto kami mardongan mau lihat ya jadi ni hula-hula nami ison hami rodo inang bau inang ima abang baumu sa simaduan iburu sa simaduan muna hahaduli muna na boru muna ngaisok behami sudah keluarga besar marga kuda diri ima disiala di parmoding ni layon molosong kami marga kuda diri na do turut berduka cita yang sedalam-dalamna di parmoding ni layon dohonon nami pinang bau tetap kuat Pangido magogo siat Tuhani inang baudah asa tumibu tarapul rohamuna holanido tangnya ko kamu layon asa iya Tuhan di lebungna tangnya ko nakapinoparmu inang asa tong tusadana rohana tung songonope hami dua kami songon gatini keras bunga labui terbaik kami Tuhamuna dangalani belgana asa neahan dangalani gelengna asa nitadikon molo tu gula PHP on gabi tu tonggi namon molo tu sira PHP gabi tu tacim namon dohonon nami ma songon hatani si tua-tua dohonon nami asa tobak ni si mungun mainna para sarannya bora berubah saya matong siak kamu nalungun Roma akasilas ni roha lima siak kami marga kuda di maulate jadi itu citanggang mak oh jadi song ima ngasa tuhami acaron ima simutuani boru mahami marga sitanggap jadi bisok kami ro inang bau ima marition nong sarmatua manak sarmatua layo jadi molo silonon nami pas na song paddo ni pariwan nami dison batotong may nang bauku mangidu tutuhani lopitanga kamu asa totong dilihat Tuhan diamu hai pason lumuma nang tarapul rohamuna jala muse sidon nami tola inang bau doaka tu paraman nami asa totong dusrohamu totong tapasaha tu Tuhani molope satokin nai tapataru niolayo tingana satokinani totong dilihat Tuhan manang hai pason bihita terlumuwi mamuse dia wak kaparamakku alana moloon inang baon tiki mangulol layon arong dunungan na sukunan di saunari ngawe jumolo layon moding
Jadi menang nawapi hawa kaparamakku nama manirodo manorang pikiran nang baon. Jadi posorohan hami akamang burum ba kotutong do tiromu inang ba mabuhama asa tortarapun do tirohana. Jadi songi masih donon nami tuhamu ka amang buruna tulang nami do inang baon nami. Jadi bupi di sok kami. Huwag kami do di son. Ima goar gatini ilumanetek. Dia malutung dia, so dia pe tulang, na huwag kami son sikat ni ilumanetek, balas maro di bana muna, las maro di muna, basong iwa si donon nami, tua muna ka hula-hula nami. Dia tani pas sama si donon nami, asa de kesibalian manina, tinur selapo, bahor sumahami, na mga lian, batu ibas na mahangu hula-hula nami. Yun, matutu. Si donon nami. So ibasa ni padokan nami. Jadi nungay pe dia muna akabari mananggap barabangon nami asa pitamu godang ta sa tawasahat. Ha? Oh, jadi song iba dia mo amang namalo nami. Tili-tili tolo-tolo nang suhudok ay botoho. Molohami di son. Si Bote ni Boro, pasaton namin Madison, tulo-ulan namin yun, sika ni Ilumanetek, bandang damang ba ito na ubartisi? Iyo, baik. Naribur-ribur na ba? Pasatay ma to hamura jani hula-hula. Imbado hot cuma jani baru nami ima malaga si tanggang. Uberi kami do di haroromuna kabang boru akan boru. Sialas ni rohamuna. Sianggo ni rohamuna. Naromad na putok kami. Apa na bobi ma di pertuaon ni nol de munaon manang damang mahulay damangon nong perjoloon. Takas do beri kami si rohamuna. Sian na saya ni rohamuna. Di batu pahamu do song perbulitan amuna. Di pasatamu do dalam muna. Dalam song damar sob batu hari hula-hula muna. Dang terlitami ka amang boru. Dang terlitami ka na boru. Sila si rohamuna nang satu hami. Di bobi matuboran niya sutonon. Masalas rohanami di haroramuna ka amang boru. Marhitay na amang boru. Martami ang mahami to puta na martua di bata. Asang kiat, tuak karina mangihuton. Itabay di batari hamuna. Diaka teori kapasarian. Toni na aka hipason. So lumobi man ang padyang ni umur di hamuna sa luhna.
Amang boru nami do na boru nami. Ba, dusro. Tasono namang boru. Kubereng, ang dape waktu sautit naik. Das ni rohan nami, ba, irohan namin yan baroma hami. Lau manebi-nebi hamu. Alana arong do di hami, yakahula-hula muna. Depak marami anak, depak marami boru. Dekorodo hami manebi-nebi hamu, asalas roh hamu nakamang boru. Do kana boru nami. Gawe jala horas, ate, dos surat ate. Gawe jala horas di hamu raja ni hula-hula nih. Pas do nedok munai. Ala kebetulan arong do bebes taisan raja ni hula-hula. Pos roh nami anggo pas-pas munai sahat do calon nami. Mau lihat ema. Jadi roh mahami, lasmat jala kamu mahami raja ni hula-hula. Pagi do hamu magodang tai. Jadi dos baru teh. Oh, desong lima kali pusat tay matu hamu dapat tikiron, pero sa na teh. Amang baru. Jadi songoni mas sabil masalam nate. Oh, asa sahak na uli sahak na ringgan ni tahuin na mual tio bina itu panuhatan. Bae masih tio los baru bahamu matu sahatan los sisi mah hemat jalan. Oh, dos roh. Dito dito damang acara ta. Jadi sonima adora soso hatu bonan yari kebetulan rodongan ni anak penamnya semiden donga sasikulana asa masuk mamuna. Jadi perjolo sehali mandok mauliate mahita tuama nomor 2 rebata sialani yasin rohana dilihat dubitu hita rinatiur satro ritikyon suang soni nang tura jahasuton totong dodok konon nai mauliate ala dipa saat tamu rupi pertikyan otuhami songon patu pahon acara ibadah singkat di penghujung hari ini amang natahol yon. Jadi ada orang mulai jumlah sehali kami tadau magor nami naroro kami sian himpunan mahasiswa prodi mesin Universitas HKBP Nomensen Medan suang songoni dohot punguan ni taekwondo Nomensen. Jadi sada mahami lau patupahon songon acara ibadah singkat. Jadi kami mulai mah na perjolo sehali marede sia lagu pujian tiap langkahku diatur oleh Tuhan.
Renungan ayat yang menyapa kita pada sore hari ini tertulis dalam Mazmur 34 ayat 18 sampai 19. Beginilah bunyi firman Tuhan. Apabila orang-orang benar itu berseru-seru, maka Tuhan mendengar dan melepaskan mereka dari segala kesesakannya. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati, dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Demikian firman Tuhan. Kembali kita angkat lagu pujian kita. Selanjutnya kata penghiburan yang pertama wakili Stabuk 2024. Saya sebagai perwakilan dari kawan-kawan kami staf angkatan 2024 mengucapkan turut berduka cita kepada keluarga abang kami Bang Martono Silaban. Semoga keluarga abang kami diberikan kesabaran dan ketabahan kepada keluarga abang kami. Terima kasih. Perwakilan dari staf 2023 Bang mengucapkan turut berduka cita Bang atas kepergian orang tua kita Bang. Tetap semangat Bang untuk keluarga dan abang yang meninggalkan. Percayalah Bang, setelah hujan pasti ada pelangi. Di kepergian orang tua kita ini pasti ada rencana Tuhan untuk keluarga yang ditinggalkan dan untuk abang. Seperti upah sahabat yang mengatakan, "Kopak ini si malungu dopak, kopak ini si mamora." Saya atau masa kuat kena lungu atau marolas nira-sira. Mungkin siang nasugot datong barang bebang at kabura kata nauli nang pinasaat ni akka luluan nubak. Jadi bewabang may diruhan niya bang bang harapan na tujulan niya ron sa Roma ka sila sinrohan ni pulian niya bang to na bang sonsoni ng tuinong niba unang say berlalu-laru di awal ni Rohinong kutong do mga alak kita tujuh lang inong di pangusugin ni awang ton. Jadi soni mazo bang hata na buhay upasan tamin hindi ba bang? Sobat kami ang ginyawang siyang himpunan koordinasi Dokter Sagal Indonesia dohon dohay marawat ni Roa ima pinaberjola mga diarat Tuhan. Sobat arang buhurang nahal dan buhay kami rosuliak ka amgim sa civitas himpunan koordinasi Dokter siala ala marsikola jada aktif berkuliah bang. Sobat pemahaman Wero Lasmarani abang langsung di abang dan di keluarga di Juluan langsung di Puluan ya mangon nakahulungon tahu akas las niroha tahu akalam berkata akalam rezeki ni ngom abang langsung di tinang dua margugo tatap nagtua sudah pihak kebutuhan kami sudah pihak kawang nami kurang bebe nang si idon ni nagtua nang si percokol ni nagtua ang giat niya di penerikun niya mohon tu basulian ka disita ni rohnya ka abang abang nami langsung yang kebutuhan nami dari bagas persekulah bebe daw akas las ni roha tak terben na tuama terben na tinagtua nami margogo may nagtua orang mereka musafir ni nagtua tu pikir na nagtua ala ija lo mapakara polisi tuhat teh iso bang bu mestanya kita bang iso narong dari kami akan gini bang akan dari bekas persekulau dan aku bang kami satu maniut tu semua tolakan ya bang
langsung di dia bang mang atung songo dia bang terus sudah cover kerajaan dia bang ganda matong songo dia kerajaan dia bang masih pas bang gue nama si ulu bang kita jumpa di jalan hari mungkin bang ada bang si pasang di BPA tuh keluarga alai izin menumpang melalui BPH langsung itu raja harus butuh gari. Jadi ima johada harus senioran. Oke. Selamat sore bang, selamat sore mak tua. Di sini saya sebagai BPH perwakilan dari UKM Taekwondo Mensen Medan, di mana Bang Martono adalah juga menjadi anggota kami. Bang, aku memang baru selaben bang, tapi langkahku datang ke sini yang mempertemukan kita itu UKM Taekwondo bang. Jadi aku kehilangan bapak juga sebagai baru selaben, tapi kami kehilangan orang tua di UKM. Orang tua kami pergi satu lagi, karena orang tua abang juga orang tua kami. Untuk mak tua, kita boleh bersedih mak tua, tapi kita tetap harus menjaga kesehatan. Karena Tuhan berjanji akan ada pelangi setelah hujan. Pasti di depan hari ada kebahagiaan, ada sukacita yang telah Tuhan siapkan untuk keluarga ini, untuk rumah ini. Mungkin hari sebenarnya kita juga akan menghadap pada Tuhan, gak semua, tapi saat ini Tuhan lebih sayang sama bapak tua. Jadi mak tua boleh bersedih tapi jangan berlarut-larut. Begitu juga untuk Bang Martono, untuk kakak-kakak. Kita memang semua kehilangan, tapi kita juga harus melanjutkan hidup kita. Dan Bang, di sini angkatan pantai 17 tidak bisa hadir Bang, tapi abang kakak rantai 17 menitipkan kata penghiburan. Aku izin baca ya Bang. Turut berduka cita buat saudara kami dan keluarga. Mohon maaf kami dari saudara rantaimu belum bisa hadir ada di sampingmu dalam keadaan duka ini. Bukan unsur kesengajaan. Memang mungkin untuk ini kita belum bisa duduk berdampingan. Kami harap dalam keadaan apapun dirimu tidak akan pernah lemah. Ingat kami saudaramu akan tetap bisa kamu temui dimanapun dan kapan. Bang, kami cuma bisa datang segini, tapi jangan itu dari jumlah kami Bang. Karena ketika abang sedih, kami juga sedih. Ketika abang kehilangan, kami juga kehilangan. Mungkin itu dari saya dan dari Alumni. Sikan dari Himpunan Mahasiswa Prodi Mesin UIN Medan. Kalau dibilang di orang Batak, ganti ilmu manetek. Tapi di sini Bang, janganlah lihat dari isinya, tapi lihatlah Bang dari hati kami yang tulus untuk ikut serta dalam kesedihan kepergian dari orang tua kami ini Bang. Mungkin sekianlah dari acara kami. Jadi nang songoni pramusik nami ala nung sipul do acara penghiburan tuh keluarga nasihat kami himpunan prodi mesin nang songoni UKM Taekwondo Mensen Medan bek kamu mah asa tong kami masih jalan tuh keluarga bek kamu mah musik nobar tuh sih betul mah.
song ni ba? Nama udut tu si ba pinasama tu bujo ay kui. Jadi songonima dia muna hula-hula nami bodan nyari nami tabunan. Suang songonima salima summa dohot hula-hula namar-marang diputar-putar. Dohot situ morang. Hula-hula persiat bonan nyari nak tabunan. Hula-hula nawar-marangi putar-putar doh situ morang persiat salima summa musude baik kamu panomon nih pinasama tu Radena. Ison kami songon hula-hula namar hamarangi putar-putar. Jadi madok mulai atuh kami disiara gokoduk jojo muna. Roro kami son mabuan eme namar ludu. Anggia batutu barludu ma parhorasan barludu marang kapanggabian suang songoni dohot boras pir bato dimu di hamu poparan ni ang bono namin suang sonang keluarga pir mapoki baul-baul lepas salongan pir bato dimu luju-luju ma nang panamotan batutu Tuhatan ulus. Daun pas tu. Iya, pasama joto sistem orang hidup tuh. Gawe majalah horas di hamuna amang borunai berkesilaban. Molo pe songono perjongtong nami sian hula-hula. Mereka orang. Amang moru. Molo pe tungarung nak dia kau parwepir nabunan nak kainata di bagai setikjon son hatana tu ada rono nami. Pir menapoki baru-baru mapas saloma. Di hamuna di pudian emang boran emon. Saya pir matu saya tong mape pengsari batu hamuna tujulan dari. Soalnya mah hatasnya. Matutu. Oleh hati. Jadi aku ni perwebir doho emena dulu nakin son kesepakatan tanda budari. Buat kami do ulus dulu. Siang get batutu uluson bang ulusi dagingmu dohot bang ulus itu demu berhite ulus nabi nuan namion siat tuhat jadi soal hapiahan nak saya mon tu naboru nami naboru si desmo tu cokong turut baju las maruhamu manjalo las nang pertodemu di pasu-pasu Tuhani asa di pesat kami ulus nami om permusik nami baik kau mazo godang na hobar tu sih
gawe majalah Horas amang boru di hamu markas lebat setu itu nguraja na budari sian hami hula muna markas tumora tolu ulas ale amang boru para belawan gokom muru tu hami amang boru takas do na budari husuk kudo tang ro boru nami i ale amang boru sada matuho amang boru bolo tu kobe majalo nung parme mo majaloy amang boru mau lihat sinami be kamu majo godang na hobar tusi adong depe kerja nami ngasap puluh jari-jari pasapulsa dan simba jujung dalam namin lau marsobat wadu panirajai las maroh digagi nang partodion si boboti hami mardongam mau lihat jadi songoni ma permusin nami ala neng Roma hami lau manoba-noba raja ni hula-hula nami asa bedamang ma alang-alang diri ma baik saribur sotik asa hujung hami acara nami ujungi torpik tama kundang tainul mengunjungi ya bolodang mangapu torujungi ma raja nami alai kurak ketu si mangapu hamu majo mana urusan hami betong dia kaululum pertanyaan doa itu amat tadi bata asa anggiat di budenya amang borone ameo nunggajang umurnya amang ugajang ambahamu dia ka nauposo mbak tutu jadi baga tingkyo ala nungga sikop hami temangi dukutak ala nga sikop besen hami hula-hula dia mu permusik nami kamu mah udah kobar musik ulah Bamba si Tio ni do sahatan nih. Jadi songonima
adorang sosaha tuna tua-tua dong sahuta bola tunga dong dope dia kaulah-ulang namin nahura panggorau kami manang ale-ale nami di baga seperti kianon songok kami bonan ya sutur rade dohami majalo di aroromuna jadi songonima di pertikianon ala dong sipuldo sudah dia kahorong ni ula-ula nami pertikianon di pasatami matuamuna nama tuan di hutan nami ale-ale dong asahuta sipukahuta pemerintah setempat sa sitongannya pangulan Yahudi ada perjolo alai ala nasida do manipuli bolope perpudi nasida las marohani badan doho tondi songoni suara siak kami bona hasuton doho anak rantau sarikat saluhut nama sali masuk mamu amang raja doli itu songon au pribadi ro jalan nama mewakili anak rantau lain berdua on odos sudah kono kutu pino perni opunis Indonesia itu leku bunga tonga liling 2019 sudah ada jadi apapun yang terjadi di dusun terkhusus dusun lain berdua bola apalagi nomor hubungan nirwana tua-tua anak rantau lain berdua selalu ikut berpartisipasi dan ikut berbelasungkawa atas meninggalnya semua orang tua yang ada di dusun berdua. Itu kami jadi aku pribadi mewakili anak rantau lain berdua nama meliangna. Sahak do berita duka cita tu kami karena rohami anak rantau lain berdua pasaton list ilumanetet nami tu keluarga opu di Simesia silaban otik sosadia itu lo itu kuison ba sebarguna ma di keluarga on na boyu babung hami transparado dengan dong na budi na boyu babung hami siana ranto na nomor 2 penguma sude 2.200.000 lima partisipasi ini anak ranto nomor 2 potong mai papa bunga bersih untuk keluarga ni silaban 2 juta kalau nado pangidon namin tu sude akan ada tuan ihu tadi son asatong akataraw ng kageleng tasude dalam hal sosial do na wadalak kami alana margat tisuri do hita sugut na mazala si songono mudah-mudahan ma akan aranto na berdua na adong desa na huliang na desa na walu buya kasya-sya kajeng ni umur tu ni pasarian asa boy to kami berpartisipasi di khusus desa nomor 2 jadi onin odos sudokon tu pinoperni lekon udon batong sebuka kamu rohamuna karena merasa merantau dah lebo orang merasa merantau depe orang pola jadi songoni majo na boy hata kami cepet ataki lebih kurang kami sian ararantau lain nomor 2 ba ikut berbelasungkawa di keluarga ni opun di Indonesia mulate roro kami di so di pertikianon imana naro dahami marhau ni roha di parlau ni orang tua namion inang nang leku simarlon ala iwana na tinggal dari hutan kebetulan dong kamu le ngamardalan 5 pertemuan ima grup muda naposo muda-mudi lain nomor 2 narot mar ni roha dahami leku jadi le arong do gatini lumanete di tamile las marohani to dimunan nung wajalo ile jadi tulek kusimarlon le ala na kebetulan ngatau ka grup ana naposo rebaja le urduon harak roaku dongani hamile urupi hamile kuda tetak lai semangat butima molate dulu mulate ma di Tuhan mulate manang dihita lumurubi ma di hamuna natulang nami di son rodo hami jongjong siad dong amu natulang hita sa sarikat ima na marsiala naong perjolo di alak Tuhan siat tonga-tongani hita manang sa tonga-tonga muna tulangon alani natulang di son tukolak kami pe naro siya sarikat las marwani na tulang so tung manarita na tulang memang gudang do hita saya sarikat
alani natulang ima songon anggaran di sarikata nian hata satu bawaras do ate alai hita hepek komme jumlana sudah onom 182 ma ima jona barjolo songonari si pasaton nami tunat tulang uduk ni musi tu marsugut pos rohani nat tulang narodo be hami narodo be siya dongamu sarikat marsugut ima songon pasahaton ima songon gatini batang manang rumah-rumah ni tulangon bolotung songon ipe naboy terpasat tami dongamuna hita sa sarikat las marwani tulang nat tulang saya amat tadi batama na manabay pasu-pasuna di kita. Mau lihat ya? Rida Beckham Rida, ya. Di dalam majalah kasuhuton na mahami bama godang naho bartusi sudah matto ya. Romahami marsobatu amat taraja inatu si raja naliliat do dong asal tanami baik kamu ma alang-alang dairi nih.
Jadi songoni madu roha asa hali mangapa amen nong ala dong do dison dipatu pahami ima songon sau ni ulot dari basi pertikenon. Ala ni baru nami. Sabok kamu tuh so. Ima. Jadi songon ima permusit nami. Ala nunga lamanga. Obe. Do. Asabe kamu mah di hatan nama tua. Tinahumul tio di bait pangingan di boras. Bedamang ma hasata dosi tio asarapak kami medok tolu hali horas. Tubuh yang nonate tu muda-mudi dakin. Urupi hamu jo hamen nom mangangkat obah muda-mudi doho donga saulun ni simar lo dakin nate urupi hami masuk nami do duda sorong otik nai sorong pature nungabe asa dijo amang pendeta siak kuria nungabe unga nah ngasih kobe Abe bu aku jadi songon Nasa jorma ikon mate ikon mago sibuki. Namangolu ikon mate asa tunggeng kanuse. Bebake jala ikon lo malake. Asa soko bakiti tuha sanga kone. Ni debata ama anak doktor di Parbadia amin ahu dohai hiondo hamuluan na Tuhan Yesus na manguludo ganop na porsia dia atik pe mati ibana jala dang mati be ibana rodi saneleng ni lebing amin bertanya Ari Tuhan debata ama namin na di banwagi jang nunga dilihon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matian alani dosa kami. Jala di pangulu hodo ibana sa laporan hati koran dohot hamuluan kami. Asi maroham di hami saya ajari jala apo lima hami asa unang matili hami ala nang di jauh dengan kami on. Patugo mahapursiyon namin. Jala pabingit marohan nami makirim di hamuluan sugot. Asa unang mga dumi hami sungod si Pilipigo naso ng pagkilimunya. Say taiti marohan namin ito. Ay horo si Tagapo. Jala horo haposa namin. Na masigat yung tuhoro hami sa rodi hasusura ni buhan namin. Amen. At ano di bata na mga koy, na mga guli buhut, na mga puli hamong. Inalaw pa paborhat ng lamang ng jungolo maruzungoluan. Di mana niyanit siyang buku ni Patpasalo ng Titulo Pulupito ayat 5 sungaran malirok. Pasahat madalan mutu jaho banjala hapo si ibana asa ibana patre. Pasahat madalan mutu jaho banjala hapo si ibana asa ibana patre. Iman ang suara tuhoy na. Dinalahu madalani halaluan mo. Mungkin usaraham. Mungkin masa ko. Makisukusukun. Hambo-haro awan mo. Dinalahu mamuday yan ako ko. Dinalahu marmudu-muduhon na sila.
Dilalaho madala ni partikian sejalanan. Uy roham suku-suku. Alay hatan itu hama patuguhuk ko. Fasaha ma dalam tujahu. Unang lomos ora. So tung lomos ho di faso ni debata. So dirang sama di beko na ring gantu among bon katalab na lubit. Patuluhong manaring din maralupon inomon. Sana bahasa ng sangat hubay. Sederhana do, orang kormat to, orang nuduk ko, orang sangat di beko na dua-dua marhida kabarita na uli barita na ringgan barita, mungasada dapat tuluhon pasang apun na to asmo. Nagugumahamo, di rumah Tuhan, jala di batao, martamiang mahita. Loa sau asalau tu Jesus ku tu nada. Ay malungun dorohaku madapotun lebataku asa di lembung naa. Pasu Tuhan di matamu, lahuruan dohon logong, ulat di saliling nililing. Amin. Mari kita harus ditutup. Mari kita siap nomor 115. Orang dorohan di debatata, orang rohana atau kaya. Kita. Doa Maria Yesus anak. Tenang. Asa boy, mamutar langsung. Pun saya udah Pasapit naman. Mari kita luasau asalau tu Yesusku tu nada. Luasa asalam tu Yesus tunada. Ay malungod dorohaku madapoton debataku asa di lambung naau. Ay malungod dorohaku madapoton debataku asa di lambung naau, asa di lambung naau. Ali, Tabel, Silab,
silaban. Siatano dopan mula ni dagingmu mulak mai gabitano. Alai Tuhan debata manalo paho. Tuhan Yesus Kristus napaluaho ko siya dosa. Dohotot di perbadian nama juho Tuhan uluan na sorasuda. Ima mangaramoti orbuk ni bakem pai maro ari parkudi. Amin matkido kana mate marhiti-hiti Tuhan yola nion olo nina todi. Asa maradian nasida siya naka ulaun na ay namangi hutu nasida doakan na ni ulan nasida. Amin matkido yang mahita. Di bagasan hata ni debata. Tole. Kamu akatano ipo bete mo. Non. Ne Pak non. Non tano ko ni. Mana? Dalam dah. Mana mulu dah? Tangarong be. Mono dangarong be mare dehita. Do musepa matakon sian tano mano. Suang mangulu baino ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Kita mangidu di tangiang aliaman amin. Aliaman amin dari berlaku saya biar badia mangkuarmu, saya umarajaunmu, saya jauh malam menyokam di bentuk songan dari kerja. Leon Tuhan segala rumah manusia kami. Saya sampai sana sokong pada kami di dosa dengan dosa kami. Undang kami tuli pembangunan. Perdua maha siang pamago. Ayurun naraja. Dua tahun. Rodia sangapon saliring-liringna. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsora ditod di parbadia mana mangaramoti hamu saluhna. Amin. Ada orang sudah tutup. Sa kami matu kay Tuhan Yesus. Ya, oke, kasih. Nari mo ba yung linang mulak ko sa mo ni. Perdalak ko. Komir dong. So, kita mula lang mo sa dito. Kamu lebih cepat kita mari ngana. Ade. Ya, cepat tinggal kita. Kalau kamu Ijeng ni Mateo. Ibu. Ada tuan ini pakai duda.